Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. El día de hoy me ven en un ángulo diferente porque el día de hoy estoy empacando mi maleta. Debo ir a la casa de Deina a quedarme por unos días porque mi familia anfitriona va a salir de viaje y ya no puedo ir con ellos. Mi papá y mi mamá anfitriona van a ir de vacaciones, de ellos los dos solos, y de ahí los hermanitos van a quedarse con los abuelos. Y entonces ya no me puedo quedar solo en la casa, obviamente. Y entonces me voy a ir donde Deina. Le estoy mostrando todo lo que empaqué. Bueno, ya empaqué un poquito ayer en la noche. Empaqué un poco y chuta, estoy un poco preocupado por el peso. ¿Y por qué estoy empacando ya todo? Porque me voy a quedar en la casa de Deina ya hasta el final de mi programa. Eso creo que no lo expliqué al inicio, pero me quedaré con ella. Bueno chicos, ya acabé de empacar una maleta grande. Se me hizo casi imposible cerrarla, eso no lo vieron en el video porque estaba costando mucho. Y ahorita solo me falta esta pequeñita y de ahí quitar mi mural de camisas y mi bandera de Ecuador con todas las firmitas de Smartintena. Tengo su autógrafo y de ahí de todos los estudiantes de intercambio y amigos obviamente del colegio. Aquí hay inglés y eso. Bueno, ahora el cuarto se ve un poco triste, sin mi pared. Solo hay blanco, ahora solo queda la pared de Ecuador. Todo esto ya está vacío, desocupado. Aquí tenía mis libros y todo. Quedó descolorido, todo blanco. Se ve triste, pero está bien. Chicos, así quedó mi cuarto después de haber quitado todo.
Está en la banderita, las camisas. Ya está arreglado todo, está limpio. Y dejé en este pizarrón, dejé escribiendo gracias en español, como se ve al revés, pero no importa. Y ya estoy a punto de irme a casa de Deina y ya terminaré el vlog por ahí. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder. Hola chicos, estoy en la casa de Deina y estoy cansadísimo, ya son las 11, no, ya es más de las 11 ahorita ya. Me fui un rato de la sala porque están con música, está muy alto. Lo que les quería mostrar es, me mandaron esta tarjeta de la Universidad de Georgia, porque yo ya conté en mi video de Turbo High School. Me dieron un certificado por ser el top 10% de los mejores estudiantes y me mandaron esta carta diciendo que felicidades, y esto que dice Certificate of Merit, que es como el certificado de mérito a los mejores estudiantes, algo así. Y también tengo un certificado y no sé, esto me sirve, no estoy interesado en estudiar aquí en la universidad en Estados Unidos, pero me sirve para una universidad en Ecuador o en cualquier otro país. Puedo decir, yo estuve en el top 10% en el estado de Georgia y eso, ¿no? Me puede servir cualquier día. Bueno chicos, ya como vieron el video no estaba tan animado, estaba full cansado en serio. Y bueno, esto solo es para hacer la despedida. Y bueno, si es que les gustó el video, por favor denle like, ya saben que me ayuda mucho. Déjenme en la caja de los comentarios si es que saben cómo se llama el postre que comí en esa parte del video. Si es que lo saben, déjenlo en la caja de los comentarios. Por favor, compartan mi video con sus amigos, familiares, con todos los que puedan. Llenen sus redes sociales porque eso me ayuda bastante para el canal. Y ya para terminar con todo, voy a mandar saludos porque bastante gente me escribió y entonces mandaré a todos saludos en este video ahorita. Porque en futuros videos no sé si es que hacerlo, tal vez lo haga saltando un video porque me toma bastante tiempo el mandar saludos y no quiero que mis videos sean demasiado largos, entonces tal vez lo haga saltando un video, no lo sé, ahí les diré. Pero bueno, vamos con los saludos. Te mando un gran saludo y un abrazo a Maite España, supongo que es de España, te mando un saludo. Te mando un gran saludo y un abrazo a Mago25 o Ángel, te mando un gran saludo. Le mando un gran saludo y un abrazo a mi primis, Papá Aparicio. Le mando un saludo a David Vallejo. Un abrazo y un saludo a Fabián Mendoza. Le mando un saludo y un abrazo a Elsie Romero. Le mando un gran abrazo y un saludo desde Estados Unidos a mi amigo de República Checa, Vid Matle. Un abrazo y un saludo a Lea Pantoja. Y un saludo y un abrazo a Víctor Jiménez de México. Bueno chicos, eso ya es todo por el video de hoy. Espero que no haya dejado a nadie en los saludos. Y bueno, si es que les gustó el video, ya saben, no se olviden de suscribirse. Y nos vemos a la próxima. Chao. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.